Halo guys, welcome back to my channel. Channelnya seperti biasa guys, Upin dan Ipin guys. Wah, sangat keren-keren nih sepertinya guys, warna-warni. Seperti biasa guys, kakak akan memasangkan kepala badut-badut lagi nih guys. Oke. Untuk yang pertama, si Boboiboy warna biru akan memasangkan kepalanya nih guys, mencari kepalanya. Let's go. Salah guys. Apakah ke sini guys? Masih salah guys. Salah. Nah, ke sini baru betul guys. Pasangannya kepala badut Boboiboy. Wah, mantap guys. Wah, keren guys, badut Boboiboynya lagi joget-joget tuh teman-teman. Mantap. Oke guys, selanjutnya si Upin akan dipasangkan kepalanya. Let's go. Salah dong guys. Masih salah guys. Nah, ini baru betul guys, pasangannya kepala badut Upin guys. Wah, keren guys, warna kuning. Wih, ternyata lagi joget-joget guys sama si Ipin guys, warna biru di taman. Mantap guys. Oke guys, lanjut. Sekarang akan memasangkan kepala badut LOL. Let's go. Maaf guys, salah. Wah, ini baru pasangannya guys. Betul, badut LOL. Wih, sangat lucu guys. Widih, badut LOL-nya lagi berjoget-joget guys di lapangan. Mantap guys, sangat lucu. Oke, yang terakhir nih guys, akan memasangkan kepala badut Sipo. Let's go. Wih, langsung terpasangkan guys badut pohnya. Mantap guys, lucu-lucu kan guys ya. Semoga kalian terhibur. Kakak pamit undur dulu ya guys ya. Dadah.